Uh, this is a dream fulfilled. Este es un sueño hecho realidad. Let me go back 40 years. Vamos a regresar 40 años. Because you'll never know the seeds that you plant now, Porque nunca vas a saber las semillas que estás sembrando en este momento. the impact that they will have for the next generation and the next generation. El impacto que esa semilla va a tener en la generación venidera y en la venidera. Sometimes as ministers of the gospel, A veces como ministros del evangelio, we draw our identity. sacamos nuestra We draw identidad, our value nuestro valor, from how successful our ministry looks right now. de qué tan exitoso es nuestro ministerio en este momento. We might even compare ourselves to other people. A veces hasta nos Other comparamos pastors, con otros pastores, other otras churches. personas, otras iglesias, And may not feel like that we're having the same impact that somebody else has. y tal vez sintamos que no tenemos el mismo impacto que otros. But success isn't measured in the number of people that's in your church. Pero el éxito no es medido con el número de personas que tienes tú en tu iglesia, Success is measured in your obedience to the call of God. sino el éxito es tu obediencia al llamado de Dios. If you simply do what he tells you to do, Si simplemente haces lo que Él te pide que hagas, then you're absolutely 100% successful. entonces ya eres 100% exitoso. Because God is looking for people who will simply say yes. Porque Dios está buscando a personas que simplemente le den su sí. Send me, Lord, where would you have me go? Envíame a mí, Señor, ¿a dónde quieres que vaya? Sometimes we want to create the criteria for our ministry. A veces queremos hacer el criterio de nuestro ministerio. We want to tell God the places that we want him to send us. Queremos decirle a Dios a dónde queremos nosotros que Él nos envíe. We tell him what we want our church to look like. Y queremos decirle a Él cómo queremos que se vea nuestra iglesia. And we've got to have a great worship team, and we've got to have good associates and children's pastors. Y tenemos que tener buen equipo de alabanza y tenemos que tener buenos asociados, pastores y ministerio de niños. So God, please send me to that. Entonces, Señor, envíame a eso. And then he very rarely does. Y casi nunca lo hace. Do you think I wanted to come to Mexico? ¿Tú piensas que yo quería venir a México? I liked where I lived. Me encanta donde vivo. I didn't even want to be a pastor. Ni siquiera quería ser pastor. So, 40 years ago, Entonces, hace 40 años, my father was pastoring our church. mi papá estaba He pastoreando started nuestra it in iglesia. 1980. Y él comenzó en 1980. I grew up in ministry. Crecí en el ministerio. I grew up leading worship. Crecí dirigiendo la alabanza. I grew up serving in every area of ministry. Crecí sirviendo en toda área ministerial. But I saw some great things, Pero vi algunas cosas lindas and I saw a lot of bad things y vi muchas cosas malas that I decided I didn't want to be a pastor. que yo decidí, yo no quiero ser pastor. I'd serve my church, Voy a servir a mi iglesia serve my father, y a mi papá, but I don't want to be the one that goes through all the problems that pastors go through. pero yo no quiero ser el que pasa por todos los problemas que todos los pastores pasan. How many pastors are here? ¿Cuántos pastores hay aquí? Okay. Levanten la manita, eso. Now, I know you probably haven't been through anything like I did. Yo sé que ustedes no han pasado por It's been nada de easy lo for que yo you. he pasado. Ha sido fácil para ti, ¿no? Have there been some challenges along the way? ¿Han habido algunos retos? You know, so you never know what seeds you sow, Entonces uno nunca sabe las semillas que uno está sembrando the impact that it can have in y el generations. impacto que van a tener sobre las generaciones. And so one of the things that my father did Entonces, una de las cosas que hizo mi padre is found ways to sow into missions. es que él comenzó a buscar formas de sembrar en misiones. And there was a family in our state, Alabama, Y había una familia en el estado de Alabama, de donde somos, that moved their family here to Morelia, Mexico, que se mudaron con toda su familia aquí, a Morelia, because God had called them to. porque Dios los llamó a hacerlo. And they didn't have any financial support. No tenían apoyo financiero
And so we decided to help them and to support them monthly Entonces nosotros decidimos apoyarlos mensualmente as they were building relationships a la medida que ellos and iban planting churches. edificando relaciones y plantando iglesias. And we did that from the 1980s into the 1990s. Y lo hicimos de los 1980s hasta los 90s. Even came down here, my father even came down here and visited, and we brought some teams down here. Incluso mi papá vino aquí, visitó, trajo equipos. And as can happen so often, Y como a veces sucede, ministries go in different directions. los ministerios comienzan a veces a irse por otros lados And sometimes you lose touch with people. y a veces uno pierde el contacto con las personas. And we begin to move our resources to other missions efforts. Y comenzamos a sembrar esos mismos recursos en otras misiones. And so we really hadn't heard for maybe 10 or 20 years what had happened here in Morelia. Entonces teníamos como 10 o 20 años de no escuchar qué es lo que estaba sucediendo aquí en And so in Morelia. 2010, Pero de ahí en 2010, I didn't want to pastor. yo no quería pastorear. The church was going through very difficult times. La iglesia estaba pasando unos tiempos muy difíciles. At one time, our church had 1,000 people. Nuestra iglesia a un tiempo tenía 1,000 personas, But because of problems that happened over a 20-year period, pero por problemas que sucedieron en cuestión de 20 años, it had dropped to 50. había bajado a 50, Actually, less than that. menos de 50. It was getting ready to close. Estábamos casi por cerrar. I was excited that it was getting ready to Yo close. estaba emocionado que íbamos a cerrar. My wife was looking forward to going to another church. Mi esposa y yo estábamos muy emocionados de ir a visitar otras iglesias. That was our vision for our life. Esa era nuestra visión para nuestra vida. Can we go to another church ¿Podemos ir a otra iglesia where nobody knows us donde nadie nos conoce and just hide? y que nos escondamos? The largest church in our state La iglesia más grande en nuestro estado was just less than a mile from us across the interstate. estaba a menos de 2 kilómetros de nuestra iglesia. So there was nothing in our church that felt like that it was life. Entonces no había nada en nuestra iglesia que se sentía viva. Not only that, No solo eso, I was dealing with issues and that I had struggled with in my life. yo estaba luchando con unas situaciones que había luchado toda I'll mi just be vida. very honest with you. Voy a ser muy franco con ustedes, That even serving in church, que aún sirviendo en la iglesia, even having a good foundation in the Word, aún teniendo un fundamento muy even lindo en la experiencing palabra God at some level y experimentando la presencia de Dios a un nivel and trying to serve God, y tratando de servir a Dios, I struggled with pornography. yo luchaba con la pornografía. It's something that we don't talk about much in church. Y es algo de lo que no se habla en la iglesia. And I certainly didn't talk about it. Y yo definitivamente no hablaba de eso. And nobody knew. Y nadie sabía. And so here I was with a secret sin or a secret struggle Entonces aquí estaba yo con una lucha, un pecado secreto that I could not get free from. que no encontraba mi libertad. And I tried everything, Y yo traté por todos los Fasting. medios. fasting and praying, Ayunaba, oraba, confessing the word. confesaba la palabra. I even thought maybe I needed deliverance. Hasta pensé, necesito liberación. So I tried everything, Probé todo, but I could not get free. pero no podía ser And so librado. I had lost hope. Entonces yo ya no tenía esperanza. And my wife, Y mi esposa, she had her own issues. ella tenía sus propias luchas. She was very angry. Ella tenía mucho enojo. She would have fits of rage. Ella tenía episodios ¿cómo se dice? De ira. I cannot repeat the things she would call me. No puedo repetirles las cosas que ella me decía. But in church, she was a sweet angel. Pero en la iglesia era un angelito. Nobody knew Nadie sabía the insecurity, la inseguridad, the depression, la depresión, the condemnation la condenación that she went through. que ella pasó. I mean, there were times in our marriage Habían veces en nuestro that matrimonio after she would yell, que después de after gritar, she would respond in anger, después de esos episodios de ira, then she would just start crying. comenzaba a llorar. And she said, I can't be saved. Y me decía, no es por nada, pero yo I creo que said, no why do soy you say salva. that? No soy salva. Y él She le said, decía, ¿por because qué a dices así? Christian would not act this way. Porque un cristiano no hablaría de esa forma. And so I would
lead her in the salvation prayer again, Entonces yo la volví a dirigir just en to help her feel la confident oración about de salvation. salvación para que ella pudiera sentirse cómoda que era salva. So we were serving in church Entonces estamos sirviendo en la iglesia and still a mess. y aún así un caos en nuestra vida. Just because you lead ministry Solo porque uno dirige un ministerio doesn't mean that you have everything right. no quiere decir que todo lo tienes bien. My hope for this and my vision for this Mi conference visión para esta conferencia is that this can be a place es que este puede ser un lugar that even if you have things that you still haven't experienced freedom from, si aún todavía tú tienes lucha con algo que no puede ser that there liberado are things that maybe nobody else knows about in your life, y tal vez son cosas secretas que nadie más that your sabe, Father God, que tu Padre He Celestial, knows, Él sabe and that in this environment, y que en este as you're ambiente, coming together as brothers and sisters in Christ, juntándose con otros hermanos y hermanas as de Cristo, leaders of the Church of como Christ, líderes de la iglesia de Cristo, that you allow the King, que ustedes permitan that que you el allow Rey, your Father que su to Padre so minister Celestial, to your heart, que les ministre de tal to so manera, minister to your que life, les ministre de tal manera en su that corazón, freedom happens. que suceda la libertad. I'm believing in Jesus' name Yo estoy creyendo en el nombre de Jesús, that there will be a fresh encounter with Jesus himself, que van a tener un encuentro fresco con that you'll have a fresh encounter with the love of un God, encuentro con el amor de Dios, that everything that Jesus came to do que todo lo que Jesús vino a hacer will be manifested in your life va a ser manifestado en tu over the vida next 2 en days. los próximos 2 In días. Jesus' En name. nombre de Jesús. Amén. In 2010, En el 2010 we're ready for the church to close. ya estábamos listos para que se cerrara la iglesia. I'm ready to go to another church. Yo estaba listo para ir a otra I iglesia, haven't heard from God in years. pero no he escuchado la voz de Dios en I'm años. just going through the motions Yo solo- of serving in church, Solo estoy haciendo lo básico de servir en la iglesia. leading worship. Dirijo la alabanza. Do you know sometimes we can get so focused on what we do, Sabes que a veces nos podemos enfocar tanto en lo que hacemos we miss the one that we're doing it for? que se nos olvida para quién lo estamos haciendo. That's where I was. Ahí estaba yo. But all of a sudden, God began to talk to me. Pero en eso Dios me comenzó a hablar And He began to talk to me about pastoring the church. y me comenzó a hablar acerca de ser pastor de la iglesia. It was not a good day for me No fue un buen día para mí, because that's the last thing I wanted to do. porque eso era lo último que yo quería hacer. So I told the Lord, I said, thank you, Yo le dije, gracias, Señor, but no thank you. pero no gracias. I appreciate that you're considering me, Aprecio que me consideres a mí, but I'm declining the offer pero le estoy diciendo que no a tu oferta, because I did not want to pastor. porque no quería pastorear. Plus, what about the mess that me and my wife were in? Además, ¿qué onda con el caos que teníamos mi esposa y yo? But what I found with God Pero lo que vi con Dios is He's not waiting for somebody to get everything together, es que Él no está esperando to que do todo everything right, esté bien en la and vida then de says, alguien. finally, that Y de person I ahí, can use. ok, finalmente a este sí lo puedo usar. It seems like Jesus picked the ones, Parece que Jesús escogió a He los picked the que, disciples a los discípulos, that none of us would pick. que ni uno de nosotros escogeríamos. Peter was a mess. Pedro era un caos. Do you want to pick the one that's going to try to cut people's heads off? ¿Vas a escoger al que a cada rato quiere cortarle la cabeza a todo el mundo? What about James and John, ¿Y Jacob? ¿Y these Santiago? brothers? Hermanos, Can we call it fire from heaven? podemos llamar fuego de los cielos, Señor. Jesus, like, what are you thinking? Jesús, ¿qué estás You don't pensando? know what spirit you're of. No saben de qué espíritu es eso. Do you have the person that that works for you Tienes al que trabaja para that you ti, felt like Jesus did with Peter and said, "Get behind me, Satan." donde así como Jesús le dijo a Pedro, detrás de mí, Satanás. You don't have to answer that. No tienes que responder eso. The point is, Jesus doesn't call the qualified. El asunto es que Jesús no llama a los calificados, He qualifies the call. sino que califica a los llamados. All He's looking for, He's not looking for your degree. Él no está buscando tu educación, tu He's título. not looking for
your experience. No está buscando tu experiencia. Do you know he's not even looking for your amazing talent Ni siquiera está buscando tu talento, and your amazing tus abilities? increíbles habilidades. All he's looking for is your yes. Lo único que está buscando es tu sí. He can do more Él with a puede, less talented person él puede hacer más con alguien de menos talento that will in humility say yes que en humildad dice sí, Señor. than he can with the person that has all the gifts Que puede con alguien que tiene todos los dones, but is also focused on himself pero también está enfocado en sí mismo and thinking that because he's so y talented, pensando en que como tengo tanto that's what could be talento, the gateway to esa va a success. ser mi puerta al éxito. Colossians chapter 1 verse 12 Colosenses 1:12 says, giving thanks to the Father dice, dándole gracias al Padre, who has qualified us quien nos ha calificado to be partakers a ser partícipes of the inheritance de la herencia of the saints de los santos, of light. de la vida. Colosenses 1:12. That tells me something very powerful. Eso me dice algo muy poderoso. That if the Father's the one who qualified us, Que si el Padre es el que nos calificó, if he qualified me, si Él me calificó a mí, I did not qualify myself. yo no me califiqué a mí mismo. If I didn't qualify myself, Y si yo no me califiqué a mí mismo, then that means I can't what? ¿qué quiere decir eso? Que yo no puedo, I can't disqualify myself. yo no puedo descalificarme a mí mismo. Now that's a word for somebody. Esa es una palabra para alguien aquí. Sometimes we live our life in ministry, A veces vivimos nuestra vida ministerial seeking God's approval, buscando que apruebe de nosotros, seeking God's affirmation, buscando que Dios nos afirme, wanting to make sure that we're pleasing Him. queriendo, Señor, te quiero complacer. And we're trying to qualify ourselves before Him. Y nos estamos tratando de calificarnos a nosotros mismos delante de Él. And then if we didn't preach well, Y si no predicamos bien, if we didn't have a good service, si no tuvimos un buen if we didn't servicio, have very many people show up, si no llegaron muchas or personas, if we've sinned without, privately, o si hemos fallado privadamente, then we'll allow the feelings and the thoughts entonces vamos a permitir que los sentimientos y los pensamientos of disqualification de la descalificación to come in. que comiencen a entrar. We'll allow guilt and shame. Vamos a comenzar con We'll la allow condenación, condemnation. con la condenación. And what we'll do is we might accept the wrong idea Y a veces tal vez hasta aceptemos la idea incorrecta that our sin que nuestro or pecado, that our disobedience que nuestra desobediencia or our lack of success o nuestra falta de éxito has disconnected us from our Father, que nos ha desconectado de nuestro Padre, has made us que unqualified nos ha descalificado for ministry. para el ministerio. Jesus called you Jesús fue el que te llamó, not in your perfection. no en tu perfección. Jesus called you Jesús fue el que te llamó, maybe when you weren't even listening for tal him. vez aun que tú no le estabas escuchando. Never forget, Nunca se te olvide, you are qualified by the Father. el Padre fue el que te calificó. You are loved by the Father. Eres amado por el Padre. Do you not think that he knew your potential to mess up? ¿No piensas tú que Él ya sabe tu potencial Do para you not regarla? think that he knew the struggle that I had? ¿No piensas que Dios sabía The las struggles that my faltas wife y las had? fallas que teníamos mi esposa y yo? When he called me to pastor a church, Cuando Él me llamó para ir a pastorear esta iglesia, can you imagine for just a moment? imagínense un momento. I want to invite you to a church. Te quiero invitar a una Oh, tell me iglesia. about this church. Cuéntame de esta Well, the iglesia. pastors are amazing. Pues los pastores son Now, the increíbles. pastor has an addiction to pornography, A ver, el pastor tiene una adicción a and la the wife also pornografía has anger issues. y la esposa tiene ira. But except for that, it's a good church. Pero además de eso es You buena should come to that iglesia. church. Deberías de venir a esa iglesia.
We would not invite anybody to a church like Nadie that. invitaría a nadie de esa forma a una iglesia de esas. But here's what happened. Pero esto es lo que sucedió. I have never won an argument with God yet. Nunca he ganado un argumento con Dios. He's the one that called. Él es el que me He llamó wouldn't leave me alone. y no me dejaba en paz. And so finally I said, I knew if I didn't say yes, Entonces dije yo, si I yo was digo going que to sí, miss God's plan for my life. yo sé que voy a perderme del plan de Dios para I mí. was 42 years old, Tenía 42 años, but I had a decision to make. pero tenía que tomar una decisión. So here's what I said. Entonces lo que dije fue, I said yes. sí, Yes in my mess. sí en mi caos, Yes. sí. Father, whatever you ask, I'll do. Padre, lo que tú estés pidiendo, lo haré. And we stepped into pastor in April of 2011. Entonces en el abril del 2011 entramos a ser pastores. Thank you, Father. Gracias, Padre. Amen. You don't know what God can do with a simple yes. Amen. That's Tú right. no sabes lo que Dios puede hacer con un simple sí. I think the greatest place to be Yo creo que el lugar más is to say perfecto yes es decir sí when you don't know what the yes is going to do. cuando no sabes lo que ese sí va a causar. Good. That's good. Amen. If we say yes and we say, now God, give me the whole plan. Si decimos sí, pero dame todo el plan. I need to see the future Necesito ver el before futuro I'll say yes. antes de decirte que sí. Some of you would say no if you knew what you were about to go through. Algunos de ustedes dirían no porque ya vi para dónde vamos. Some of you would say no if you realized how big the vision is. Algunos de ustedes dirían no porque And se the dan cuenta de la change that God visión wants to tan do in you. grande, de la visión tan grande y el cambio que Dios quiere hacer. So what he does is he just says, say yes, Entonces él dice, dame tu sí. and I'm going to show you what I've had planned for your life. Y de ahí yo te voy a enseñar lo que he tenido 1 preparado Corinthians para chapter ti. 2, verse 9. 1 Corintios 2:9. One of my favorite scriptures. Uno de mis favoritos. It says, eye has not seen, Dice, ojo no ha visto, nor ear has heard, oído no ha oído, nor has entered into the heart of man ni entrado en el corazón del hombre. everything that God has prepared for them that love him. Todo lo que Dios ha tenido preparado para los que le aman. Okay, sometimes people, we focus on this first part. A veces nos enfocamos en la You primera can parte. never know what God wants for you. No puedes saber lo que Dios quiere para You'll ti. never know as if it's some mysterious thing. Nunca lo sabrás, es That's un not what the misterio. scripture is about. De eso no se trata esa escritura. It's talking about the goodness and the love and the plan of God Está hablando de la bondad, del amor, that del he has plan for de each Dios one of us. que Él tiene para cada uno de In nosotros. other words, whatever vision you've had for your life, Entonces, cualquiera que sea la visión, whatever you've dreamed for yourself, el sueño que has tenido para ti you've mismo, not yet touched the plans that God has for ni you. siquiera has tocado el plan que Dios tiene para ti. His plans and his purpose for you Sus planes, su is greater propósito than your plans and your purposes for yourself. son más grandes que los tuyos His para ti. plans and his purposes for the people in your Los churches planes, los propósitos is para greater el than the pueblo vision you have for them. es más grande que tu visión para ellos. His plans and his purposes for your family and for your children Planes y propósitos para tu is familia greater than you've ever imagined for them yourself. es más grande de lo que tú te has It's imaginado. never entered into your imagination Ni se te ha ocurrido the good plans that God has for each and every one of us. buenos planes que Dios tiene para nosotros. Ah! Amén. Amén. If he has such an amazing future for me Si tiene un futuro tan bello para mí that I've never been able to discover, que ni siquiera he descubierto, why would I want to try to stick with my own plan for my life? ¿por qué me querría yo quedar con mi plan chiquito de mi vida? My plan for my life Mi plan para mi vida produced bondage, me dio cadenas, produced a mess. me dio caos. Oh, I had dreams. Ah, sí, yo tenía I had sueños, things I wanted to get había done, cosas que yo quería but I hacer, never could get it done. pero nunca podía.
I stayed frustrated. Siempre estaba frustrado. Why isn't God doing things in my life? ¿Por qué no está obrando Dios en mi Why am I vida? not seeing the miracles I want to see? ¿Por qué no estoy viendo los milagros que quiero Why ver? am I living in a place of just being frustrated all the time? ¿Por qué estoy viviendo frustrado? Why can't I get free from sin? ¿Por qué no puedo ser libre del pecado? God says, give me your Y yes. Dios me dijo, dame tu sí. I can take you into a place. Yo te puedo llevar a un lugar. It's a place that flows with milk and honey. Es un lugar donde fluye leche y miel. It's the place of promise for you. Es el lugar de donde la It's promesa the está. land that I call rest. Es la tierra del descanso. That you can discover my goodness in your life. Donde tú puedes But descubrir la also live bondad. from a place of absolute contentment, Y también vivir de absolute contentamiento, rest, de descanso, absolute joy. de gozo. You can have fun in the journey. Y puedes divertirte en el camino. I discovered something. Descubrí algo. I saw the good, the bad, the ugly Yo vi lo bueno, lo bonito y lo feo of ministry. del ministerio. I decided I wasn't going to go that route. Y decidí, nada, por ahí no. I actually discovered Descubrí that ministry is supposed to be fun. que el ministerio debería ser divertido. That's good. My wife and I have a motto Mi esposa y yo tenemos un dicho. that ministry should be fun. El ministerio debe ser divertido. And if it's not, Y si no lo es, you're doing it wrong. lo estás haciendo incorrectamente. I remember a number of years ago, Hace unos años, my wife said, mi esposa dijo, I thought ministry was supposed to be fun. yo pensé que el ministerio tenía que ser divertido. I said, yeah, it hasn't been too fun Y lately, yo le has it? dije, sí, ahorita no ha sido muy divertido, ¿verdad? She goes, no. Y ella me dijo, "Mm-mm". So I said, then that means Entonces eso quiere decir that we started ministering from our own que ability. hemos comenzado a ministrar de nuestra From our propia own habilidad, effort. de nuestro propio esfuerzo, And we stopped letting Christ minister through y nos us. hemos permitido que ahora Jesús ministre a través de nosotros. And so we took some time Entonces tomamos un tiempo to reset our focus para reenfocarnos. instantly. Instantáneamente The anointing of God regresó la The joy of the unción, Spirit. el gozo del Espíritu, came and refreshed us. nos vino a And we refrescar never looked back. y nunca hemos visto para atrás. We praise God. Amén. Why? Because the scripture says ¿Por qué? Porque la Escritura that the dice kingdom of God que el reino de Dios is not the things we eat, no es lo que it's comemos, not what we drink, no es lo que tomamos. it's not. Thank you, Father. The Spirit of God's just ministering to me on some El things real Espíritu quick. Santo me está ministrando algunas cosas I'm also wanting to be very conscious of time. y quiero ser consciente del tiempo. All right. So often Muchas veces we try to do natural things tratamos de hacer cosas naturales to get to a supernatural God. para llegar a un Dios sobrenatural. We will look at our natural effort, Vemos nuestro esfuerzo natural the life we live here in this world, y la vida que llevamos aquí. and what can I do naturally Y a ver, ¿qué puedo hacer yo to naturalmente get God to do something for me spiritually? para que Dios haga algo para mí sobrenatural? The natural things aren't bad, Lo natural no es malo, but if we're looking to those as the keys to get to the spirit realm, pero si estamos pensando que esas cosas then naturales we've son las missed claves, the gospel. si estamos viendo que esas son las claves, you're gonna have to say that again, please. I said it by the Spirit. I can't say it again. No. when we the natural things that we do, they're not wrong. Las cosas naturales que estamos haciendo no son incorrectas, But if they are our gateway to the spirit realm, pero si eso es la puerta para lo espiritual en nuestra mente, if they're the things that open the door si eso es lo que estamos viendo In que our mind. nos abran la puerta to the spirit realm, a las cosas espirituales, then we miss actually the purpose of the gospel. entonces estamos perdiendo el propósito del evangelio. We miss actually what Jesus came to do. Estamos perdiendo lo que Jesús en realidad vino a hacer. Okay. And it's the reason why so many times we
feel disconnected from God. Y a veces por eso es que nos sentimos tan We desconectados de Dios. feel the pressures of ministry. Nos sentimos presionados por lo del We ministerio. feel the frustration Sentimos la frustración because we're still kind of focused on what we are doing porque todavía estamos enfocados en lo que yo estoy haciendo and miss actually what Jesus did. y no vemos lo que ya hizo Jesús. Eye has not seen. Ojo no ha visto, That's natural. eso es natural. Ear has not heard. Oído no ha oído, That's natural. también natural. Nor it's not even entered into your heart. Ni ha entrado en tu corazón. That's your soul realm. Eso es tu alma, That's your mind, your emotions. tu mente, tus emociones. You can never discover the goodness of God Nunca puedes descubrir la bondad de Dios through your own effort. a través de tu propio esfuerzo. I had the opportunity to minister to a group of people from India. Tuve la oportunidad de ministrarle a unas personas de They la came to our India church que llegaron a la iglesia for a funeral, para un entierro. and these are Buddhists, Eran personas budistas, Hindus, hindúes, believe in multiple gods. que creían en miles de And I dioses. have the opportunity to minister the gospel to them. Y yo tuve la oportunidad de ministrarles el evangelio. I asked the Lord, I said, what's the word? Le dije, Señor, ¿cuál es la palabra? What can I share with them? ¿Qué puedo compartir con ellos? Because they have so many rituals, Porque tienen tantos and they have so ritos many gods, y tantos and they do dioses so many different things y hacen tantas cosas to try to get the pleasure of their gods, para complacer a sus dioses, to try to keep curses off of them, para que no les vengan las to try maldiciones, to invoke some kind of blessing. para invocar alguna bendición. And this is the word God gave Y me. esta es la palabra que Dios me dio. Natural man El hombre natural can never do natural things nunca va a hacer cosas to get to a naturales spiritual God. para poder llegar a un Dios espiritual. That's good. You cannot do natural things. It does not open the gateway to the realm of the Spirit. Las cosas naturales que haces no te van a abrir la puerta a esto espiritual. The only way to experience the kingdom of heaven Y la única forma en que podemos experimentar el in reino its, de Dios in its fullness en su plenitud is to be born into it. es nacer en ese reino. You experience the realm of your birth. Puedes tú experimentar el área de tu nacimiento It's why Jesus said in John chapter 3, y por eso dijo Jesús en Juan 3, that which is born of flesh is flesh. lo nacido de la carne es carne. You're born from first Adam. Tú has nacido del primer Adán. Everybody's born into this world Todos han nacido en este mundo with the nature of first Adam, con la naturaleza del primer Adán, with the nature of the sin, con la with the naturaleza del nature pecado, of selfishness. del egocentrismo. But Jesus said the only way to get into heaven Pero Jesús dijo, la única forma de entrar al is to cielo be born of the Spirit. es nacer del Espíritu. Because heaven Porque el cielo is in the realm of the Spirit. está en el área espiritual. Even in John chapter 4, Aún en Juan he says 4, that those that worship the Father, dice, los que adoran al they Padre must worship Him necesitan adorarle in spirit and in truth. en espíritu y en verdad. What does that mean? ¿Qué quiere decir eso? The conversation was about the location of worship. La conversación era, The woman ¿dónde, said, we go to this mountain to worship. ¿dónde vamos a adorar? La mujer dijo, nosotros vamos a este monte a adorar. But you Jews say that we're supposed to go to Jerusalem to worship. Ustedes los judíos nos dicen que a Jerusalén a adorar. Which is the right location for worship? Entonces, ¿dónde tenemos que adorar? Jesus said neither. Y Jesús le dijo, en ningún lugar. The right location El lugar is the correcto realm of the Spirit, es espíritu, because that's actually where God dwells. porque ahí es donde vive Dios. So instead of trying to figure out how to get God to you, Entonces, en vez de decir, ¿cómo hago que Dios venga what a if He mí? just causes you to be born of the Spirit? ¿Qué onda si Él te causa ser Join to nacido Him. del Espíritu? And then unido con Ephesians Él? chapter 2 Y en Efesios 2 says that with Christ, dice que con Cristo we were raised with Him, fuimos and resucitados we were made to sit with Him y fuimos hechos a sentar in en heavenly Él places
places with him. en el cielo con Él. We are in Christ. Estamos en We are in Cristo, the realm of the Spirit. en el Espíritu. I'm not trying to get to heaven. No estoy tratando de llegar al Heaven's not cielo. far from me. El cielo no está lejos I'm de mí. already in heaven. Ya estoy en el cielo. Amen. I'm already joined to him. Ya estoy unido con Él. Yeah, I may have been born from first Adam, Sí, tal vez nací del primer but Adán, I got born of the Spirit. pero nací del Espíritu. Born again. Nacido de Born from above. nacido de arriba, From last Adam. del último Adán. 1 Corinthians 15 Primera Corintios, says the first Adam el primer Adán became a living soul. se hizo una alma But the viviente, last Adam, pero el último Adán, who's he talking about? ¿de quién está hablando? Jesus. Jesús. Became a life-giving spirit. Se hizo un espíritu que da vida, The one that you identify with con el que tú te will identifiques, determine the life that you live. va a determinar la vida que vivas. That's right. It's good. Your birth determines your nature, Tu nacimiento determina tu naturaleza, not your actions. no tus acciones. We use phrases in the church, Usamos frases en la iglesia, at least in America. por lo menos en Estados Unidos. I'm just a sinner Soy un pecador saved by grace. salvado por gracia. I'm not perfect. No soy perfecto, I'm just forgiven. solo soy perdonado. And what we are doing is we are reinforcing the nature of first Adam Y entonces, al decir esas cosas, estamos reforzando The sinner la naturaleza del in primer our Adán, lives. el pecador en nuestras vidas. But Romans chapter 6 Pero en Romanos 6 says that we died. dice que morimos. It actually says that that old nature was crucified with Christ. Incluso dice que esa antigua naturaleza In fue verse 7, Romans crucificada chapter con 6, verse 7. Cristo. En Romanos Yeah, Romans 6:7 says, it says, we 6:7 know this, dice, sabemos that our old man que nuestro Our hombre old nature. antiguo, nuestra naturaleza antigua, was crucified fue crucificada with Christ. con Cristo. Now, this is radical for some people, Para algunos esto es radical, but what I'm telling you right now pero lo que les estoy is diciendo what ahorita set me free es lo que me libró from a 30-year addiction to pornography. de esa adicción de 30 años. a la Because I said yes to God, Porque le dije que sí a we stepped Dios, into pastor, entramos a pastorear and a few months later, y de ahí de unos meses después, the Lord showed us the truth el Señor nos mostró su verdad that actually in one moment y en un momento completely delivered me. me libró para siempre. Amén. Listen, in one moment as I got the truth En un momento que yo recibí esa verdad and truly accepted it y en realidad la acepté and truly believed it y en realidad la creí and made a decision to live out of it, y decidí llevar mi vida con esa verdad, when I finished the prayer, cuando terminé de orar, I wasn't ready for what would happen next. no estaba listo para lo que me iba a suceder después de eso. I felt something come off of me from the top of my head. Sentí como algo se me cayó desde arriba It came all the way down. y se me cayó hasta abajo. It felt like a snake shedding its skin. Como cuando las culebras, las serpientes quitan su piel. I said, what was that? Dije yo, ¿y eso qué fue? And I just checked my thoughts. Y comencé a ver mis I pensamientos, checked myself. comencé a verme a mí mismo And I realized y me di cuenta that I had just shed the nature of sin. que me había despegado de esa naturaleza del pecado. I had the wrong idea. Tenía la idea incorrecta. I lived a life thinking that I had two natures. Yo viví mi vida pensando que tenía dos naturalezas. Of course, I'm just human. Por supuesto que soy Of humano. course, I'm going to sin. Por supuesto que voy a Of pecar. course, I can't change. Por supuesto que no puedo cambiar. But I also have
God's nature pero también tengo la naturaleza de Dios somewhere in there. por ahí, no sé dónde, pero ahí está. And it's like there was a little devil here, Y había un diablito acá, little angel here, angelito acá, and they're all talking to me. y todos ahí, And I'm hablándome, always in conflict. siempre en conflicto. But if I can just win that battle most of the time, Ay, pero si puedo ganar esa I'm doing batalla good. la mayoría de las veces, vamos bien. does anybody know what I'm talking about? Sí saben de lo que estoy hablando. And so as long as that's what I believed, Entonces, mientras eso es lo que yo creía, that's what I experienced. eso es lo que experimentaba. You experience what you believe. Experimentas lo que crees. See, my goal for my 2 sessions Mi meta para mis 2 sesiones con ustedes is not just to give you insight and revelation. no es solo darles revelación nueva. I want to help you come into an experience. Quiero ayudarles a que experimenten. Because this was my problem in church. Este era mi problema en la iglesia. I read a scripture. Leí una escritura. Jesus said, "He whom the Son makes free Leí, al que Jesús ha hecho libre, is what? es que Free indeed. verdaderamente libre. Free from what?" ¿Libre de qué? You can answer that question. ¿Pueden Free responder? from what? ¿Libre de qué? Del pecado. Sin. ¿Libre de muerte? Death. So there's a lot of things that we can say. Entonces hay mucho que podemos decir ahí. But Jesus was talking about sin. Pero Jesús ahí estaba hablando del pecado. Because before that, he said, "He who sins Porque antes de eso estaba diciendo, el que is a peca slave of sin." está encadenado al pecado. I was very much a slave of sin. Yo era un esclavo al pecado. I could not get free from the slavery of sin. No me podía liberar de la esclavitud But he del said, "He pecado. whom the Son makes free." Pero dice, al que el is free Señor ha indeed. liberado, lo ha liberado. So here's my problem. verdaderamente. Entonces el problema, We can preach it, lo podemos predicar, but I wasn't experiencing it. pero yo no lo estaba viviendo. And here was what I thought. Y este fue mi pensamiento. I never said this Nunca dije, because this would get you kicked out of the church. porque esto te echan de la iglesia de una vez. But what I was thinking Pero lo que yo estaba is if pensando Jesus came to make me free from sin, es, si Jesús vino a liberarme del pecado, he didn't do a very good job. no lo hizo muy bien. Because I'm not free, Porque yo no soy libre. my wife's not free, Mi esposa no es libre. and honestly, nobody I know is actually free. Y seamos honestos, nadie que yo conozco es libre. Don't preach that. No prediquen eso. But our life with Christ, Nuestra vida con Cristo, our life in ministry, nuestra vida en el ministerio, must be more than sermons that we preach. tiene que ser más que sermones que predicamos. Must be more than just the word that we study. Más que la palabra que estudiamos. It must be an experience with the living God. Tiene que ser una experiencia con el Dios viviente. If you have a lot of revelation, Si tienes bastante revelación, you can even get some very deep revelation. incluso revelación profunda. Can I be really honest with you? ¿Puedo ser honesto? Deep never set me free. Lo profundo nunca me liberó. My great understanding of Scripture Mi increíble entendimiento de las escrituras did not produce freedom. nunca me produjo libertad. I'm almost 57 years old. Tengo casi 57 años The older I get, y mientras más años tengo, the more I go towards the simplicity of the gospel, más me acerco hacia la simpleza the less deep I try to be. del evangelio y menos profundidad necesito. Because sometimes what deep does Porque a veces lo que hace lo profundo is to make those that we minister es que a los que estamos ministrando look at us nos ven and just say, "Wow, y ellos dicen, wow, anointed man of God. qué ungido hombre de Dios eres. That's it. You are amazing." Eres increíble. But see, our job isn't to get people to say, "Wow," Pero nuestro trabajo no And es to que la respond gente to nos us. diga respuestas así, but to see Him sino que lo vean a and Él say, "Wow." y digan, wow, Señor. And let's all dance together. Bailemos con la musiquita del celular. So
let's look at this in Romans chapter 6. Entonces, en Romanos 6, 2 verses. Very easy. muy fácil. We complicate it. We complicate it when we say it can't mean this. All right. A veces lo complicamos porque So I wasn't free. pensamos, no, eso no puede ser verdad lo que está diciendo aquí. So I wasn't free. Entonces yo no estaba libre, My wife wasn't free. mi esposa no estaba libre, Nobody I knew was free. nadie que yo conocía fuera Hey, let me era ask you a libre. question. Y a ver, les hago la If I pregunta. bark like a dog, Si ladro como perro, if I wag my tail like a dog, si hago la colita como el perro, if I try to do everything a dog does, si hago todo lo que hace un perro, does that make me a dog? ¿eso me hace a mí un perro? So what makes a dog a dog? Entonces, ¿qué hace que sea un perro un perro? It was born that way. Nació así. What makes a human? ¿Qué hace que un humano sea humano? You were born that way. Naciste así. What makes a righteous man a righteous man? ¿Qué hace que un justo sea justo? You were born that way. Naciste así. Righteousness is the nature that you have because you were born of the Spirit. La justicia es la naturaleza que tienes porque fuiste nacido del Espíritu. And it's not connected to your actions. Y no está conectado a tus It is acciones. connected to your birth. Está conectado a tu nacimiento. Which also means Que también quiere decir that sinner que pecador is not connected to your behavior. no está conectado a tu It's comportamiento, connected to your birth. sino a tu nacimiento. But what if the sinner Pero ¿qué pasa? dies Si el pecador muere and is born again y nace de nuevo, righteous? justo. Which one is he if he sins? ¿Cuál es si peca? Is he a sinner or is he ¿Es righteous? pecador o es justo? Is he a human or is he a dog? ¿Es humano o es perro? We must live from the place of our birth, Tenemos que vivir desde el lugar de nuestro not from the nacimiento, place of our behavior. no vivir desde nuestro comportamiento. That's good. That's good. Because the truth is Porque la verdad es if you will adopt the identity of your birthplace, que si adoptas la identidad del lugar de donde the nature of your naciste, father, la naturaleza de tu padre, this is who I am. este soy yo. He that is joined to the Lord, Aquel que está unido Is con one el Señor spirit. es un espíritu. I have his Yo righteousness. tengo su I justicia, have his tengo holiness. su santidad, I have been made, I've been justified. he sido justificado. The Bible says in 1 Corinthians, is it 1 Corinthians or 2 Corinthians 5 that says that he was made to be sin so that you might be made the righteousness of God. En Corintios dice que has muerto al pecado para que seas hecho la justicia de Dios en Cristo Jesús. That's right. So you were made that way. You didn't earn that way. Entonces te hizo Dios así, no eres así, Yeah. Amen. ¿sí? You were made righteous. Fuiste hecho justo. Yeah, but somebody still sometimes has a problem with, well, yeah, but what if I sin? Tal vez te preguntes, sí, pero ¿y qué pasa si peco? Let me ask you a question. Can a sinner do good things? Te voy a hacer una pregunta. ¿Un pecador puede hacer cosas buenas? Yeah. Can they? That's right. ¿Puede? Can an unsaved person ¿Alguien no salvo do good things? puede hacer buenas obras? Yes. Does that get them into heaven? ¿Y eso los entra al cielo? No. Okay. They have to be born again, Tienen correct? que nacer de nuevo, ¿no? So a righteous person Entonces, un justo can do wrong things, That's puede right. hacer errores, but it doesn't change their nature. pero no cambia su naturaleza, That's right. Doesn't change who they are. no cambia quién son. See, we must start living from the place of heaven and think like heaven Tenemos que comenzar a vivir desde el cielo y pensar como el cielo, instead of focusing on ourselves. en vez de enfocarnos en nosotros mismos. Yeah. Amen. Amén. If you'll focus on what he did instead of what you did, it'll change everything. Si te enfocas en lo que él hizo en vez de que en lo que tú hiciste, va a cambiar todo. That's good. Okay, here we go. Verse 6 of Romans chapter 6. Romanos 6:6. Knowing this,
Sabiendo esto, Sadly to say, most churches don't know this. saben que muchas iglesias no saben esto. And Paul says we should know this. Y Pablo dice, debemos saber esto. That our old man was crucified with him. Sabemos que nuestro antiguo ser pecaminoso fue crucificado con Cristo. Why? ¿Por qué? So that the body of sin Para que el pecado might be done away with. perdiera su poder en nuestra... Hey, ¿Eh? I read this Yo leí in esto 2011. en And 2011 I said, what? y dije, I thought I still had a sin nature. yo pensé que todavía tenía naturaleza But he said- pecaminosa. He said, my old sin nature, Pero él dijo that old que person, esa antigua was put on the cross with Christ. naturaleza fue crucificada con Hey, Cristo. Jesus wasn't the only one that was crucified. Cristo no fue el único So crucificado. are you. Tú también. That's right. Yeah. Amen. Good. When you look at the cross, Cuando ves la cruz, you can see Jesus. puedes ver a But you Jesús. better see you too. Pero ojalá también te veas tú. That's right. That's good. Amen. All of this took place Todo esto so that the body of sin transcurrió para que would be el destroyed. pecaminoso fuera Taken away. destruido y llevado. We love preaching forgiveness of sin. Nos encanta predicar Yes, and that el is perdón de absolutely pecados. Es verdad, absolutamente. But John the Baptist said, Pero Juan el Bautista dijo, behold the Lamb of God he aquí el Cordero de Dios, who forgives the sin of the world. que perdona el pecado del mundo. Or is it something else? ¿O qué? Que Anybody? perdona. ¿Qué? That he takes away. That he not just forgives, but he actually No solo perdona, takes away quita the sin of the world. el pecado del mundo. We're trying to teach people to overcome something Estamos tratando de enseñarle a la gente cómo vencer en algo that actually they've already been made free from. de lo que ya fueron liberados. Ah. What if we started telling people that they've already been made free? ¿Y qué pasa si les decimos a las personas That the old hechos nature has already been libres? taken out. La naturaleza pecaminosa ya la quitó el Señor. And that you don't have to keep trying to battle sin your whole life. Y no tienes que luchar contra el pecado toda tu vida. That the battle was already won. Esa lucha ya la ganó Él. Amén. What if we just teach people that you can just step into what Jesus did ¿Qué pasaría si le enseñamos? Solo entra en lo que and Jesús he'll ya take care of hizo it all? y Él ya se encarga de todo. But what's the answer? Pero ¿cuál es la respuesta? I got three things I got to finish up with. I got all these little loose ends out there, and Tengo estas cositas que and necesito so amarrar en un we're gonna hoyo. wrap it all up right now. A ver. Okay, watch it. This is awesome. All right, it says that the body of sin might be done away with, Dice que el cuerpo del pecado that sea we should quitado, no longer be slaves to sin. para que ya no seamos esclavos del pecado. Oh, that sounds great. Ah, qué bonito. My question: Mi pregunta, how can I experience this? a ver, ¿cómo puedo yo We experimentar gotta esto? help people move into experience. Tenemos que ayudar a que a las personas But que you experimenten esta verdad. But you cannot lead people where you've never been. Pero no puedes guiarlos a donde tú nunca has ido. Because ministers of the gospel, Porque los ministros, Peter says in 1 Peter 5, dice en 1 de Pedro 5, that this calling that we have que este llamado que tenemos isn't so that we can be lords over people. no es para que los señoreemos sobre la gente. It's so that we can be examples to them. Es para que seamos ejemplos para ellos. How can we lead people into the experience of freedom ¿Cómo podemos guiar a estas personas a que experimenten la libertad if we haven't experienced really ourselves? si nosotros no la hemos experimentado de a de veras? And so what happens then, our teaching becomes religion, Entonces lo que pasa es que nuestra enseñanza se convierte en and it religión becomes theory, y teoría and it becomes something that we know should be true, y algo que sabemos que debería ser cierto, but it doesn't leave our lips with confidence. pero no sale de nuestras bocas con It doesn't have confianza. authority No tiene autoridad because we're not ministering from our own experience porque no estamos ministrando de nuestra propia experiencia with the Father. con el Padre. And people know Y la gente lo sabe.
But there's an impact that God wants to do through you. Pero hay un impacto que Dios quiere tener a través That de from the ti. place of confidence, Que de un lugar de from the place confianza, of knowing, de saber because of experience, por la experiencia que has vivido, that you're able to impart. que entonces ahora tú puedes impartir. You cannot impart to somebody what you do not have. No puedes impartirle a alguien lo que no You tienes. cannot impart freedom. No puedes You impartir cannot impart the understanding of righteousness. o el discernimiento de la If justicia you yourself have not stepped into it, si tú mismo you no has can only entrado en impart ello. what you have experienced with God. Solo puedes impartir lo que has experimentado con You Dios. can only give what you own. Solo puedes dar lo que es tuyo. So, get ready to own some new stuff this weekend. Entonces prepárate para que todo esto To sea tuyo. experience some great things this weekend. Amen. Esta libertad, amén. What's the answer? ¿Cuál es la respuesta? Verse 11. Verso 11. Likewise, you also Así también ustedes reckon yourself. considérense, It means believe about yourself. quiere decir, crean Come acerca de to the sí conclusion mismos, about yourself. lleguen a la conclusión a sí Imagine mismos, about yourself. imagínense a sí mismos, Like it's what you internally believe. es lo que ustedes internamente Not creen, what you're telling other people. no que les está diciendo a otras It's what personas, you think sino lo que tú en realidad about piensas yourself. acerca de ti mismo when you're by yourself. cuando estás solo. Believe about yourself Considérense that you are dead to sin que son muertos al pecado and alive to y righteousness. vivos a la justicia. That it has to be a core belief. Tiene que ser una creencia básica. Eye has not seen, Ojo no ha visto, nor ear heard, ni oído ha nor is it oído, entered the heart. ni ha entrado en el Everything corazón that God has planned for todo lo them. que Dios ha hecho para We don't even really, we've never really experienced the level of freedom Ni siquiera hemos experimentado el that nivel God de has libertad intended for people que to Dios experience. ha tenido la intención I de think the church experimentar. hasn't even really imagined La iglesia ni se lo ha imaginado. the degree of freedom El nivel de and the degree of libertad, dominion el nivel de that we can dominio walk in en el que podemos that hablar, God has planned for all of us. que Dios nos ha planificado. But you'll never discover it through natural means. Pero nunca lo vas a descubrir But naturalmente. 1 Corinthians 2:10 tells us how to discover it. Pero 1 Corintios 2:10 nos dice But cómo lo he- podemos descubrir. But he has revealed them to us Pero Él nos las ha revelado by his Spirit. por su Espíritu. That's why he had to get us into the realm of the Spirit. Por eso es que nos tenía que entrar That's al why he had to Espíritu. put his Spirit in us. Y se puso su Espíritu en nosotros. Because through the Spirit, Porque a través del Espíritu, verse 12, verso 12, it says that he's given us the Spirit of God dice, nos ha dado el Espíritu de Dios so that we might know para que sepamos everything that has been freely given to us by God. todo lo que libremente se nos ha sido dado por Dios. As you say yes to him, Cuando tú le das as you follow the Spirit of God, le dices sí y le life sigues, becomes a discovery of the amazing plans and adventures that he has for you. la vida se convierte en un descubrimiento increíble de los planes que Él tiene para ti. The Spirit of God is not given to you just to give you power. El Espíritu de Dios no solo viene para darte It's to poder, lead you into his perfect plan for es your para life. guiarte a su perfecto plan para tu You vida. will never discover it on your own. No lo vas a descubrir solo. So you better learn how to listen to the Spirit, Entonces aprende a escuchar al not Espíritu. just in church, No solo en la but iglesia, every day. pero todos los días. And he'll take you places you never planned on going. Y te va a llevar a lugares que ni te But imaginabas. it's the most fulfilling life you can ever Pero es experience. la vida más plena que te puedes imaginar. God completely transformed my life. Dios completamente me God transformó, completely transformed my wife, transformó a mi esposa, set her free completely. la liberó, And then he started doing that in the church. Y de- And life started coming back into the church Comenzó a hacerlo- because people started connecting with truth. Amen. Sorry. y de ahí comenzó a hacerlo en la iglesia porque entonces la gente comenzó a conectarse con la verdad y ser libres y transformados. And so as we say yes to him, Entonces, cuando le decimos que sí al Señor, all of a sudden this couple comes into the church. en eso llega esta pareja a nuestra iglesia, Jacob and Bianca. Jacob y Bianca, Amen. And so one day I'm asking Bianca, y un día le pregunté a Bianca, so where are you from? ¿de dónde eres? And she says, I'm from Mexico. Dice, soy de México. I said, really, what part? Ah, ¿de veras? ¿De dónde? She says, Morelia. ¿De Morelia? I said, wow. ¿En serio?
I said, we actually supported a missionary to Morelia years Hace ago. muchos años nosotros So- apoyábamos a un misionero en Morelia. Told her the guy's name. Y le dije el She nombre. goes, oh, Y dice, that's my grandfather. ese era mi abuelo. She didn't know. Ella no sabía. We didn't know. Nosotros no sabíamos. But the seeds that my father planted, Pero las semillas que mi papá sembró, the seeds her grandfather planted, las semillas que su abuelo sembró, impacted the next generation, impactó the next a las generation, próximas this generaciones. generation, Esta generación, her father, su for them to papá, come to where we were. vinieron a donde estábamos And nosotros. now Y ahora, the vision that my father had la visión que tenía mi papá is being done in the next generation and the next generation. se está cumpliendo en las próximas 2 generaciones. And the ministry is more fruitful today Y el ministerio es más fructífero hoy because of seeds planted 40 years ago. por las semillas sembradas hace 40 años. You'll never know. Nunca sabrás. Doesn't matter how large or small your church is. No importa qué tan grande o chica sea tu iglesia. You'll never know the seeds that you plant now. Nunca sabrás las semillas que estás sembrando ahorita, What will it do for the next generation? lo que va a ser para la próxima Whose generación. life did you impact? La vida de quién estás impactando, That may go somewhere else in the world que tal vez vaya en otra parte to del build a mundo great ministry a hacer otro for a great ministerio harvest. para But if una you were gran to- cosecha. Ask them what happened. Y si les preguntas qué pasó, They'll come back to, well, there was a person regresan. Pues Bueno. tal y tal, when I was just a girl, cuando era chica, when I was just a little boy, cuando era chico, that poured the life of God into me. que sembraron de la vida de Dios en mí. And because of that, Y por eso I'm here today. estoy aquí hoy. That's good. Amen. That's good. Praise God. So let me pray. Así que vamos a orar. And then really look forward to the next sessions, and everything's just going to build. Todo va a aumentar y edificarse la sesión sobre sesión. Expect Así que estemos a la expectativa you'll have an encounter with Jesus que vamos a tener un encuentro con Jesús over the next couple of en los days. próximos 2 días. Father, in the name of Jesus, Padre, en el nombre de Jesús, we love you. te amamos. We thank you for your love. Te damos gracias por tu amor. We thank you that freedom is greater than we ever imagined. Gracias porque tu libertad es más de lo que nos imaginamos. We do thank you that you forgave us of our sin. Y sí, gracias por perdonar nuestros But you did pecados. much more than that. Pero hiciste mucho más que eso. You actually came to take it away. Viniste a quitarlo. Jesus, I pray Jesús, that those that are here that have felt parched or dry, yo te pido por estos que están aquí que se han sentido secos, that ministry has become difficult. porque el ministerio se ha convertido en algo difícil, It's become painful. ha sido doloroso, There's been no joy in it. no ha habido gozo en él. Father, I thank you for a restoration of that. Padre, te doy gracias por una A restoration of life. restauración de vida, A restoration of joy. restauración de gozo, That new hope is coming in. que nueva esperanza está That entrando, new vision is coming. nueva visión está llegando. Father, I pray. Padre, I ask you now te pido ahora for a fresh baptism por un nuevo bautismo of the Holy Spirit. fresco del Espíritu, A fresh encounter un encuentro fresco with you contigo and with your love y con tu amor over the next 2 days. en estos días. In Jesus' name, En el nombre de Jesús. amen. Amén. Gloria a Dios. Amén.